Ko ima da ni fađa? On nema ništa. Tek je dve potidjela. I ona isto kao nas. Ništa ima luta kao budala, ide natam. Ovdje više riba nema. Nema. Treba da se griše mu danj. Bolje da se ide na drugo mjesto. Evo kaligrafija. Pa kaligrafija pravda nema i tamo. Много голяма бе, пичка. Фали му чапати и нея и О, види какава е. Гледай kako se rani, bе, gled. Da mu furima na džaku lep. Foka, bе. Neće da jade, Boga mi ovaj. Gledaj kako ih briše dole. Kako nema kefa. Vidite. Da mu ritme malo, imaš nož. Obojnik se vrti. Ali nož u usta treba da držiš. Stvarno? Ajmo još ovade О, ubiti. види, Nešto u ovoj malo. види какава е. Kako neka ja. Sve, Ona ti vikam si ima tukav domena i više nema ovdje ona cijelo vreme vrti i od kako ma ona kakava pojavi je nema u riba. pičku. Može i rima, ama to sve bega. види. Sad će ide vazduh do zemlje. Мора базо да вземе да изаđe ona. Иста тая. Isto, bе. Тая върти тая. Сигурно на 300 кила. Той има бе майка голема бе. Копати на вас. Галево će da mu ulovi. Ona misli lijepe ovo, ja. Majka da. Vidi, se karateš. Da. Jepa. Ajde kako nam malo tamo da možemo faćemo ribe. Ja. Vidi ja brkac ide. И овие и галеми не бркаде, а? Da. Pa da što je nešto im pravi problem. Рибата му јаде. Najde si. Treba se do. Ne bek se kad dojde u ovo. Sad idu po ti devet. U potidija gdje? Onda je 10-15 komada, ovdje je 10, imamo tako je žive. Ajde, dosta je snimaš i še pičku. Абе за Владо да му ја покажам. Da, be, da. Alo? Да му ја покажам на Владо. Da go Abe na oceni. Vlado, znaje Vlado, on ne treba mu je pokaže. Abe da go oceni da li je za klanjeve. Дали е? Тоа е мајсторија. Od ribolov nema. Abe ti važno si Дрибал нема, фока е ту, фока. Foku dok ne, Ajde. foku dok ne ulovimo. Док не улови Владо фоку и лав. Foku i da go obesimo Ne, trebamo. samo lavo ti Vlado je za to. Kažem, Oniki jebat, mater, što napravite denevska foka da je pati me, nema še drugo. Koplje sa svima da uđu. Ima da dojdat na granici od čvarki od foka, sve svedeno u plaši namesteno. Kobasice, Odrana koža, vrat. koske. Ne, kožek je vidi koske zatrupani u zemlja negdje kada ne se znaje da je kad došla. Ali ima da vide jadenje cijela godina, na mas od foka, maj. Obučena mrsnoć. Će ima da navrati za mačkanje, Da, za protiv sunce. А, Cijela бе. kolekcija ima da izvadi za koža. Ja. kožu može napraviti njove. Vlado ti i sve može. Ай, Tako ti se dobi fatke nek jeba. O, pizde da napravi, ona se pomi. За професионалци се за Jel pecaš ti na njega, ne? A? Ето ти, бацай, крми. Da vidiš kako, Ајде, kako se čisti on za pecanje. А само горниот дел. Da. Само то.
Za pecanje koristiš samo ovaj, vidiš kako meso, pileće, to. Šest mamaca. 6 bacanja. Da. Znači ti tako to sređuješ. Boče, gledaj kako gi sredila, tamo gornji odel ga koristi. Tamo ribice. A zašto mu smeta koža? Iskustvo je, da ga mu jade. Ajčo, Saša, ako te vidi da daješ tajnu. Tajnu dode, Gotov. No, to su tajne. Абе, каде ми Велики плават, мајстор. виж ми плават. Они се спојали бе пловци, виж и каде се спојали. Dva tvoji ili jedan ga nema. Jedan a ne tu su. Zamara si gi, aj. Абе, што ја? Абе, ти га... Он га глуши куров, а? Gluši, To mora da ima Šta jedan. vi kako malo si glušimo? Абе, глуши га куров, а? Pazi majstor. А, бај, што? Ako ovo izađe da moj bajec odmrsuje u video, Тешка работа. Da, odmrte će on to. Ali ti mi praviš problem. On ti bajec ću ja problem. smeta ti. Dovoljno bajec ti mene slikaj, snimaj. Не моje бе да снимаш. Majstor ti to mora da prevršiš. Ne, pa samo što mene neki izbaci, ali tebe bajec hoće. Majstor ti moraš to da prevršiš. A mora to Pomogni mu. Образование ништа, ово се све отпекuje. Zamisli bajec ja da sam zamrsio, što bi bilo? Čuče se da... Uo, Bolje da si ćutiš na malom domu. Ne, on je pevač, ali voli da bude i TV zvezda. Pa dobro, to ide zajedno, ide to. To ide zajedno. Žani, aj priđe, ne? To je ti kurac ide. A veš, što je gušiš kurov, kaži mi. Što je gušiš kurov? Gdje, eto. Što je gušiš? Gdje si, majstore, gdje? Strpljenje, gdje ste? A guši je kurov, pa. Gluši. A što čekaj, ako petaš s 2 štapa vodi red od oba. Sve na dno loviš? Da dobijem? Ne. Tražiš ga. Još malo dole, viš kao, viš Da. ali to je to, znači ne da tamo, viš kako ljubi vodu. Viš kako ljubi vodu. Eto. Struna mora da je Potapović. Da, jasno mi. Taj štap je Potapović, a struna ne nije štap dole taj nisko. Da, kao za meč sistem. Ovo je, što ti kažem, meš sistem, ali je nabavljanje s 30 akcije. Da. A koliko ga opterećuješ, koliko grama mu stavljaš? A u zavisnosti koliko grama, toliko ga povećaš gore. Da. Znači možeš i... Gram do grami. Ovdje gledam tu da njega lovim sam mnogo gram. Viš, evo ti, ja ga konstantno crk, malo držanje, on je spreman za kontrol. Znači bilo kad udari, znači ti meni konac isto kao što je bolonjeze, što je isto kao konac gore na plavak. Viš šta? Pa dobro, ti loviš ovo. Ti si usavršio ovu tehnikom, sad moram ti priznat.
Ja nikad nisam lovio to, treba stvarno da si majstor za to. Ovaj mi je bolonjez, Da. ja pecam i Da, bolonjez. imaš oči. Ali ovo ti kažem, ovaj što lovim u Moradu. Osjetljivo na mjesto na tašu. Šta ćeš? To je Srđan. Drugi najjači pecaroš u Neapotalju. Tišini. Od Niša do ovde, a? Naravno. Iz Niša. Kako ne? Стрико да дојде тука лекција да му одржиме А? сите македонците, ние што сме тука да дојде Стрико малку да не поднаучи риба да фаќаме од Така даскало. е, даскало. Рибче не можеме да фанеме. Daskalo do Nebregovo. Само двајца имаат даскали, Гоце Делче и он бил. Кога навијаш, бајче? Čekaj be, evo. Stani be, majče. Stani be, majče. Sveki je najava, stani. Охо, па тоа ќе да се види. Те оправиме У потидеју е да се... Не да гушиш куро. Оправи ga, мајсторе, оправи. Аха. Не да гушиш куро, бе. Абе, тој ќе да ми освети камеру. Не да гушиш куро, бе. Знаеш по човека, бе. Čekaj, imam be, da vidiš tamo imam ja ovakve baterije, imam sve, samo ne stavljam. Sad će da pravim, završim pecanje, šefa. preko doći kod mene vizitaciju. Idemo li je? Дели е. А, идемо дели е. Мало мајсторе па дели тоа мало. И... Ајде да го залепим овде, очиш. Мајсторе па да... Кампања? Не е кампања, него ми смо ти... Ајде, мајстор, ту на бандеру да лепи, нек се зна. О, дели, све то. On dalje je puna, sigurno je puna. Puno me kako ne završi. Ovo sam ti sekja. Evo, 1, 2, 3. Debela znači. To je mnogo debela znači. I tu se stavlja gumica. Čekaj, sad ćete da imam gumice. Pa imam, ovo, gledaj sad, ovo gledaš. Evo, na primjer, ovo drce, kojiš, ja ne lovim ja sa ovim plovcima, sa drugim lovim ja. Čekaj, stani be, svi ćete najem od katetere, pogledaj sad situaciju. Evo gumice, evo je. Čekaj, ovo je kateter, ovo je. Ne, ovo je kateter, pogledaj. Ај, поголемо. Pogledaj. Naučeš go lepo go naučeš. Pikerec još poviše go naučeš gore skroz. Дра. Evo ti naučeno ti je skroz i ovo bilo kampu naučiš. Tu vodi se čini, to je. Ima. Ovo ti je kao za osvetljenje. За авион. Pa ovo ima da izbega i riva i sve od ova majka. Evo ti tujicu si imaš, evo ti spasi malkama. Ovo je za goleme ribe, ne znam, ti koristiš ovo negdje? Kako ne koristim da evo, ja pecam je glufara, ove su ti ozbiljne ampule. A ja koristim većinu, vidite, pogledaj zelena kako sad. Mama. Halal vera, ništa. Evo ti baterica. Će najdem ja ovdje. Mesece slušaj, pa ja imam za mene, ne, ja hoću da ti dam. Dobro, hvala Ne da mi ti daš, puno. pošto ti imaš, Baterije. ti si imaš baterijice, evo ti imaš Imam dve gotovo. crvene, dve zelene. Ne. Dobre. Dve zelene. Ma, Uživaj be, a be, Ne bre, dovoljno. Jedna zelena, jedna crvena. Molim. dve crvene, dve zelene, uživaj. Gotovo. Uživaj, imaš ti baterije. Imam. Evo, još dve gumice. Možda će da fative nešto sa ovoj crvena. Ado lovi su ti. Na crvena možda Ama ja ne fative. mogu kažem na buljaču. Ja Su 311, ne mogu kažem. Ja koristim 311, pogledaj, pošto mi je pomalečka, na mene više godi to je.
I meni mi nema godi problem. ovaj. Ali nemam baterije, problem je što ne mogu da nađem baterije, a ti već imaš baterije. A imam baterije ne za tije. Imaš baterije za njima, za ovije imaš baterije. Za tije goleme, da. Za ovije imaš baterije, A kažem. baterija sam kupio na ovo. Ja sam ti dao tu je i... Ne, će čuvam jedno. ovaj. Ovo se obično ako je obratno stavi. Slušaj, nego mnogo za Tako je, teze. nego za teze, ne. Nego za teze. Gumičke su propasne, brzo znam. Nemam problem baterija za njima, daje sam ti jednu da imaš Evet. isto. Neben, te imaš ti, ja nemam mnogo. Ako će se vidimo naredni put, ja ću ti vratim ovdje. Pošto si me Bilo nazvao. užijeve malka be ti, mi smo ribolovci, drugari smo Hvala ti puno. za te rabote. Druže, Vidi da ti Ajde, kažem, bistro ja pa se samo vidimo. lovim samo danj.